fans look forward to for Enfa and Charlotte? And of course, for Mina and Lynn, what are your like upcoming projects? ก็คือว่าในแต่ละคู่นะคะอิงฟ้ากับชาร์ลอตแล้วก็มีนาในกับนะคะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตไหมคะที่แฟนๆเขาจะต้องมาเหมือนกับจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรจะฝากแฟนๆไหมคะว่าจะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตที่จะเกิดขึ้นไหมในอนาคตอันใกล้ของอิงฟ้ากับชาร์ลอตก่อนเลยก็ได้ค่ะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะ But I think I have to cut that a bit first. Because, so sorry, I have a question first for Malin. Yeah. ก็คือก่อน This is for Malin. จะต้องตอบคำถามนี้ก่อนที่จะไปคำถาม We're just gonna hold that a bit. I know you guys are looking forward for some of the events and the projects upcoming, but there's more question here. And now for Lynn, we wanna hear your side as May. It took a lot before you accepted Cheer back in your life. She got hurt before you realized you still love her. Did you think this was necessary for the two characters? Would you have done the same if you were in the same situation? ก็คืออยากจะถามในฐานะของในความคิดถ้าจะเป็นเมย์นะคะก็คือว่ากว่าคุณจะลงเอยกับจิลเนี่ยคือหลายๆสเต็ปมากมีหลายอย่างมาก คือคิดว่าตัวเองถ้าเป็นตัวเองนะคะคิดว่ามันมีความจำเป็นไหมที่มันจะต้องไปขนาดนั้นเลย หรือว่าเราจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่าถ้าในตัวที่เราเป็นของเราอะนะคะ Absolutely no. Because there was one part in the series that I told Charlotte that I wouldn't go back for the old things. I would totally move on with my pretty face. And that's what I am in real life. Because if it's over, it's over. It shouldn't happen in the first place if it's good. Because she's Malin and she's a queen. Queen never cry. Actually, in the series, there's one phrase that May said that oil and water can be together. Yeah. Did you guys hear that? Yeah, I remember that. Remember that, put it in your mind. There's another question. Well, this question is for all four of you. Underneath the suspense and the romance, this show was also about women empowerment. In what ways did you feel like women were inspired by this show? ก็คือว่าละครเรื่องนี้เป็นในเกี่ยวกับการเสริมสร้างพลังของผู้หญิงเนาะทีนี้เราจะคิดว่าละครเรื่องนี้จะผู้หญิงจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรที่เล่นบ้างคะที่เราเล่นที่เราดูเป็นเมื่อกี้เริ่มจากใครดีเลย Why do you think Mina? ก็คือว่ามันสร้างแรงบันดาลใจแล้ว It's good. You need to already. มีนะก็ได้ Ito na po, Nina is answering. จริงๆ ในเรื่องนี้ก็จะมีตำรวจที่เป็นผู้หญิงแล้วก็สามารถเติบโตในอาชีพนี้ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็จริงๆ แล้วก็สามารถมันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแล้วก็บางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าผู้ชายอาจจะไปได้ไกลกว่าทำได้ดีกว่าในอาชีพแนวๆนี้แต่ในเรื่องนี้ก็อาจจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน This series, let's talk about the Korea, right? The main character is a police. So this one is very hard for the girl to be able to end up and hide in the high rank, like at the end, don't get the position, right? So this is gonna inspire that even though you are girls and the job is mainly for guys, we can achieve it. For me, nowadays actually women work a lot and there's a lot of reputation too. But for the Petrichor series, it displayed more about how they work and how brave they are as Charlotte. Even she's not police, but she always runs to the scene and I was so tired. Yeah, so I think that's very brave.
bravery of a woman that could do many things rather than working too. Even Ifa, as the police, she got like lots of free speeches too. So it's very empowering to women nowadays too. But you guys already know that, right?ถ้าพูดถึงเรื่องน้องน่าจะพูดถึงเรื่องการทำงานไปแล้วสำหรับฟ้าคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามค่ะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ It doesn't matter which gender you are, love is meaningful and powerful. For me, I think everyone is equal, no matter what career you work as. I believe that the successful in your life come because of your hard work. So if you're dealing with like everything that is kind of tough right now, believe me that do your hard work, believe in yourself, be confident, and set your goals and go through it. That's all. This series is really like an eye-opener for women to really stand up for themselves. Right? Yes, thank you. Salamat po. I'm not part of the series again. But thank you so much, guys. I know you have like a lot of cherished moments during the datings, the workshops, and we're looking forward, of course, to see you more. Hopefully there's more events. So if you want to plan some events or upcoming jobs you have, you can take it right now. Like upcoming events they want to promote. ก็คือว่ามีโปรเจกต์อะไรครับมีโปรเจกต์อะไรคะที่จะฝากในต่อไปใช่ไหม next project เหรอคะ น่าจะเป็นน่าจะได้รู้กันประมาณเดือนหน้าค่ะ It's still secret but you guys have to follow ใช่ไหม You guys have to follow It's still secret It's a secret, so it's something you should look forward. So follow them on all the social media accounts, then they will give you guys hints on what's coming next. Where we're looking forward to all of that, Enka, Charlotte, Mina, and Malin. Thank you so much for sharing all those stories, and again, congratulations. Petrichor really stands out as one-of-a-kind geodrama that has suspense and romance blended so seamlessly. We can't wait to see you in more projects. And I hope you guys have another surprise prepared for the fans. So I'm gonna guys let you leave for now and take a little rest. So everyone say goodbye to Anka, Charlotte, Nina, and Lynn. That was totally an awesome chat with the four ladies, and we've learned so much about them. Tama? You guys heard the answers